Pernah gak sih lo ngerasa langit di pantai kelihatan jauh lebih luas dibanding pas lagi di kota? Ternyata itu bukan cuma perasaan lo. Di pantai, pandangan kita hampir gak terhalang gedung tinggi, pepohonan, atau pegunungan. Mata bisa melihat sampai ke garis horizon, yaitu batas semu antara laut dan langit. Karena pandangannya terbuka lebar, otak kita menangkap pemandangan itu sebagai ruang yang sangat luas. Makanya gak heran kalau banyak orang ngerasa lebih lega, lebih tenang, dan betah berlama-lama di pantai.